Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, selamat datang kembali di channel Salam Sehat. Apa kabar? Semoga teman-teman dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan selalu diberikan kerahmatan baik rezeki maupun kesehatan. Untuk kali ini saya akan berbagi tips pijat untuk mengatasi keluhan batuk dan pilek baik pada orang dewasa maupun anak-anak, di mana cuaca pada saat ini sedang mengalami pergantian teman-teman, dari musim kemarau ke musim penghujan, dan efeknya bila teman-teman imunnya tidak sebagus imun orang lain, biasanya ada yang terkena serangan yaitu flu, batuk, dan pilek. Baik, untuk yang pertama saya tunjukkan adalah pijat refleksi pada tangan, baik pada lengan atas ataupun punggung tangan, dan juga lengan bawah dan juga telapak tangan. Baik teman-teman, untuk langkah yang pertama yang dipijat adalah area punggung tangan dulu ya, dimana letaknya yang pertama yang dipijat adalah di dua jari di depan garis siku kita. Nah, ini lengan siku kita ada garis, teman-teman ambil titiknya dua jari seperti ini di depan dari garis siku kita ya. Perhatikan dua jari di sini. Nah, ini tekan teman-teman, ditekan, dicari titik yang terasa nyeri. Kalau teman-teman kurang pas, bisa menggesernya ke kanan kiri ataupun ke atas ke bawah sedikit dari titik tadi ya, dicari arah rasa nyeri. Nah, seperti ini, tekan-tekan, diputar. Ini tekanannya disesuaikan. Kalau pada anak-anak bisa mengurangi ya, jangan terlalu kuat tekanannya, nanti kesakitan. Seperti ini yang pertama. Ini waktunya sekitar 3 menit sampai 5 menit teman-teman. Sini ya, dua jari di depan garis siku. Kemudian setelah itu kita ke daerah punggung tangan di sini. Ini garis telunjuk, jari telunjuk berakhir di sini ya. Nah, ini di sini. Ditekan, diputar, dan juga ditekan, bisa terus didorong ke depan seperti ini. Ini bila teman-teman mengalami batuk dan pilek, di sini terasa agak kaku ataupun keras. Untuk itu kita lemaskan titik pijatnya atau titik sarafnya. Ini waktunya juga sama, sekitar 3 sampai 5 menit. Kemudian beralih di sini teman-teman. Nah, di jari manis kita, tengah-tengahnya teman-teman tekan-tekan seperti ini, ataupun bisa memakai jari telunjuk kita ya, seperti ini. Setelah itu kita lanjut ke bagian lengan. Lengan terletak di pangkal lengan, ini adalah titik untuk paru-paru, pijat juga seperti ini. Kemudian kita menggeser ke tengah-tengah ini, ataupun 3 jari di atas pergelangan tangan kita seperti ini. Ini adalah titik perikardium ataupun selaput jantung. Kita pijat juga seperti ini, pijat, diputar-putar. Ini titiknya agak dalam teman-teman, jadi agak kuat sedikit ya untuk penekanannya. Setelah selesai, kita turun di ujung bawah. Jadi ada jari kelingking, kita ke bawah sini. Nah, ke pangkalnya ini teman-teman. Pijat juga, pijat diputar sekitar 3 sampai 5 menit. Rasakan di sini teman-teman, sampai di sini merasakan titiknya ini menjadi hangat. Langkah selanjutnya adalah di pangkal jari jempol kita ini teman-teman. Ini juga adalah titik untuk pernapasan baik paru-paru maupun jantung. Ditekan
diputar-putar bisa, ataupun ditekan atau didorong seperti ini. Langkah berikutnya, teman-teman di sela-sela jari ini ditekan dan dipijat juga ya, ataupun diurut seperti ini, diurut sampai ke ujungnya ya, seperti ini bergantian. Jadi yang dipijat di sela-selanya teman, bukan di tengahnya ini, di sela-selanya seperti ini, terus bergantian sampai di antara jari kelingking dan jari manis. Setelah selesai, kita fokuskan titik di ujung sini teman-teman, di antara jari telunjuk dan jari tengah kita ini, pijat-pijat seperti ini yang agak kuat. Kemudian di titik tengah ini teman-teman, jadi di antara ruas jari kita ini ada garis tengah dan atas, teman-teman pijat di sini. Ini mengarah ke titik jantung juga. Nah, ini kebetulan saya juga mengalami agak ada gangguan flu dan ada batuknya, makanya setelah dipijat kelihatan agak memerah dibanding yang tidak mengalaminya. Kemudian yang terakhir adalah pijat juga di ujung-ujung jari kita teman-teman secara merata, ditekan, diputar, tekan, diputar, bergantian untuk semua jari-jari. Pemijatan ini ditujukan agar pernapasan kita lebih longgar dan apabila ada dahak yang ada di dalam bisa segera dikeluarkan. Pijat juga ujung dari jari kita ini, jari jempol seperti ini, dan lakukan secara berulang-ulang baik tangan kiri ataupun tangan kanan. Jadi yang dipijat adalah kedua tangan kita teman-teman, agar hasilnya lebih maksimal. Oke, sebelumnya saya ucapkan selamat mengakhiri tahun 2024 dan menyongsong tahun baru 2025. Semoga kita semua di tahun ke depan lebih baik dalam segala hal. Baik teman-teman, cukup sekian tutorialnya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan share channel Salam Sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.